Yes, mwanchwa mulibwe TV ya AGR ndenge ngambuyole andonsi asole manyete chinga kichiga nigo tukubeka chimask batebanga third wave yoburwire bwa corona yachire kolende ndenge ngambuyole andonsi asole niho cyabere chinsa cyo kubaletera mangana maya asenchire bwikirano unatikire aiga semese ito yoburya litukeriga lero kolende litangani tanyora mangana yo asenchira yobwinge amatemwa amanene ye kelasi ya 12 KCSE nigachaka kenyingima na abaonchereria bagokora ubonchereria ase omochi okisi nigo barobekana kwemurunganiria okunganyigwa kwabo kwebibanda ebyo babeire bagokorera ubonchereri bwabo na oyo kabeire omurai wense ya Tanzania ugatano John Pombe Magufuli ONW mangana yo asenchira yobwikirano Maritane Dennis Zadok amatemwa amaneye kalasi 12 amanyakaretenga KCSE nigachaka bene Kenya engima kagukwana imeyo mochiokisi umuwaziri w'ekisemi aiga Kenya Professor George Magoha nigatebo bulindi botindi nigobochi kwane kiwase giskuru chonsi oika matemwa ayo aikire omoelio nigatebanga abana baikaransire asamatemwa ayo Kenya engima nigo baetaneti chirifu chimia isano na gutebanga nigo bara enekinga abana bonsi ngokora bale amatemwa buna ya enegetiwe abo litanganye kogere serikali nigo yerwete ko enekinga abana bonsi kosoma bale nonye nabo ase county ya Kisii abana chirwe 32 na 20 noyomo nigo bikaransa asa amatemwa ayo abo ase abayiboli na barabo babaganiri amaya eriyo bachigweta asa amatemwa bachikwegendereria samatuko agocha magega yebikoro byo komentekana ku burwire bwa corona kugenderera kumenyentekana asense ya Kenya bono umurai bwense Uhuru Kenyatta nigo atinyirie amachiko amange asense ya Kenya burenjere mu yokurwania okwambukirana ku burwire bwa corona akagukwanira abaliki bamagana umurai bwense Uhuru Kenyatta nigo atebanga curfew nigo erachiwo chaka chinsa ibere cha Murugoba oika chinsa 10 cha Mambya ase county ya Nairobi, Kajiado, Nakuru, Machakos amo na Kiambu abo ase curfew eratikare wo chaka chinsa inye cha butuko oika chinsa 10 cha Mambya ase county ichinde nonya nabo Uhuru Kenyatta nigo akandire emekutano gosemega ende yonsi egokorekana asense ya Kenya ebe ya kisiasa gosemekutanende murenjere mu yokurwania oburwire bwa corona. Ongoing nationwide curfew are revised to commence at 8 p.m. and end at 4 a.m. in the zoned area that I have just mentioned of Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos and Nakuru. And in the rest of the country, it shall remain at from 10 p.m. to 4 a.m. as is currently the case. This again shall be effective as of midnight tonight, and that is Saturday the 27th day of March 2021. Abaonchereria bagokoro bonchereri bwabo ase omochi okisi litukoria lero nigo barubekana kwemurunganiria ogotagurwa kwebibanda ebyo babeire bagotumeka ase obonchereria bwabo bagokwana nigetaseni kega eyemo ase eyemo abaonchereria abo nigo batebanga nigo babuka lero Mambya kogenda ase bagokorera obonchereri bwabo na konyora ebibanda byabo byatagwirwe abo ase batebanga nigekorekananga ebibanda ebyo nigo byataguretwe na serikali ya county ya Kisii eyo etagete kugaria mochi okisi echinsa cha butuko na alio ogotagurwa ukokwa negatiwe ekera bantu bachira nyumba asenge curfew konyora tayari yachakire nonya nabo nigo batebanga tibairi notice ende yonsi nga nkonganya barenge abwase batebire nga banyorira asara enene abarai kurwase county ya Kisii nigo bakwanira engane eyo ti town mbirero bale ekene kiranye kiroro abana biashara baitu bakonyora esenga kiyege sunte enga kiyabo tuko etogo tebye county government yetu iga serikali yetu ya Kisii county abana biashara aba mbali banyama abana biashara aba mbabwata chifamily gose bono bone gento toko basabe serikali yetu ya Kisii county government
enchira ingiye yogo solve problem gusene issue keroro no gwikaransa n'abantu abaiga bakebe town ma mubange bintu irine mukonyane ebya banene bona baumiete na abake abanene ntumatia se bali muisakuri ebien byabo una baliga barochika inenga ni hao wadogo bona gwikira iga municipality umupangilio ebwate ntuntonyu understand it as leaders be town ntuntonyu understand it ekiagere tu atebetenga to ikaranzamo n'abanya biashara batu umupangilio egento batagete banyore drainage virusi banyore walkways and chivaranda ebyoske ebiko tagoro ebirese chivaranda kai ebyoske ebire ekiagera in the real sense ebyoske want Oyo kabeire omurai ogatano omwane bwensi ya Tanzania John Pombe Magufuli oeniwe. Magufuli nigo aenigwa ase enkayaye egutuka Chato Tanzania. Abarai ao nigo waikirana muyega oyo. Abuo ase ekotebekana nga Magufuli nigo asiri bugima magega yoburwaire kumugwa bwo omoyo gose bwe enkoro bwabeire gakurwania ase emyaka emenge gwetani 10 goika bono nigo Samia Suluhu Hassan arachikoba omurayo gatano nomo asense ya Tanzania bwasabarai be serikali yesi ya Tanzania batebire nigo baguchia kumubwatesia Suluhu Hassan asoburai ebwae katika matendo bila kujibakiza, hali akimtegemea Mungu huyo siku zote za maisha yake. Hayati Rais John Pombe Joseph Magufuli anatukumbusha tena leo kuwa maisha ya hapa duniani ni mafupi, yapo kwa ajili ya huduma na hatujui yataisha lini. Hali hili likiwa fumbo kwa kila binadamu, yeye amekuwa mfano wa kutumia nafasi hii fupi ya maisha ya hapa duniani katika kutekeleza mengi vizuri na kwa haraka, hali akimtanguliza Mungu wake. Ni imani yetu kwamba Mungu mwenye huruma na neema atampokea kwake mbinguni pamoja na wateule wake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Wikiragabo mwanchwa umulirwe TV ya AGR News nonko yabutarira magana maya bunateka SMS yituburaria litukerigaria lero wikachinga kichinde ni gongo kuganiria obotegererio buya amo noburigerio buya ime ya AGR amalietane ni gonko kwa Dennis Zadok wikachinga kichinde mbemono ase okombwatia.